Hawa pait ya ki social media, da boon ki jingkynnoh, ki jingkynthoh ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i, dooh neidaw wa i e jait i cha ka bei lane cha ki kynthai. Ha ka jingsakhiat, ka jaitbru ka yong i da tip ya ka kam ka jaitbru kawa kyrpang hapoh India, wa hapoh ka pyrthai hi waroh kawi, neidaw wa i e jait i cha ki manbei lane cha ki kynthai. Kani toh ka jinglong wa kyrpang yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i lane yong kata ka dustur ka yong i. Lada phai i cha u khlawait u yong i, u Woh Kiang Nangbah, ka bei ka yong o toh ka Rimai Nangbah. Dooh neini la sñiawthooh iwa nadooh ki spah snem kiwa mynchwa, nadooh ki por chwa wa u phareng u synchar u ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i, ka jing e jait yong i cha ka bei da man ko ka jinghikai na ki warim ki wajah, na kitæ ki longdien, na kitæ ki longchwa ki manchwa ki yong i. Hynrei sñiawsih u yoo wa em ki kynhun ha kani ka pateng kawa katni, kiwa da beiñ da kynnoh ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i, dooh neidaw wa i e jait i cha ka bei ka yong i. Ha sakhiat, i ym em pyrchah i ya kani ka jingkwah ka yong ki, neibhah jar u bru em u jar ka jingkwah. Hynrei ka message kawa clear kwah i phah cha kini ki jait kynhun, wa lada kani ka jingkwah ka yong phi pyrchang noh pynpiah pynpra lane wanrah ya kata ka jingyathar hapoh ka ri wa ka jaitbru, ka JNC man ko kawa hakhmat wow yakhun pyrchah wow pyndooh jait ya kam kini ki jaitbru kiwa kwah u pynpiah pynpra ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i lane wow pyndooh jait ya ka dustur kawa rim wa jah ka yong i. Lada kani ka jingthmu ka yong phi ktah ko ya ka jingyatylli yong ka jaitbru, i kam ka seiñ wym banse hap yeiñ pyrchah i ya kam kini ki jait kynhun. Kani toh ka message, kawi na ka message lyngba kani ka jingkynmoo warom ka yong i ya u Woh Kiang Nangbah, kwah u phah cha ki pradoh ki prasnam ki yong i, kiwa kwah u pynkylla ya ka dustur ka yong i, kiwa kwah u pynpiah pynpra ya ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Kawa ar kawa kwah u klam heini, yoo iwa ka jaitbru ka yong i da sdang ko u kyrduh, da sdang ko u risti, neidaw wa i e lad i ya kitæ ki bru kiwa nabar wow kamai lait lan ki hapoh kani ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Lada pait i hani ha chnong Khliehriat, ha Lad Rymbai, 4 kilo ter ter, 8 mer da yoo i, chadooh ki dukan yong kitæ ki bar jylla. Sñiawsih u yoo wa ki pradoh ki prasnam ki yong i kyrduh kam kyrduh jam ki, katwa u dkhar na Bihar, na Assam, na Delhi, na kylleng ki thaw da wan seiñ khih seiñ khan u heini hapoh ka ri kawa maya ka yong i, katwa nga phi kiwa man kitæ ki tre ri ki tre muluk, man i kiwa kyrduh kam kyrduh jam. Kani toh ka jinghymsting lane ka jingyoh lait lan yong ki dorbar chnong, ki dorbar elaka, wow e NOC pathar katwa ngait ya kitæ ki bar jylla. Kani toh ka jingtlot yong ka District Council wow issue katwa ngait kitæ ki trading license. Hei jingsakhiat ka District Council toh u man ko ka nongyada ya i, ya ka khaii ka pateng, ya ka khyndaw ka chiap yong ka ri wa ka jaitbru ka yong i. Hynrei yoo i katni ka sngi ka District Council man ko ka thaw e license donhi ya kitæ ki bar jylla wow seiñ khih seiñ khan ki hapoh kani ka dong ka thaiñ ka yong i. Tæ lyngba ka JNC ha kini ki sngi ki bnai ki snem kiwa daw wan, daw pynkhih wi ni sa chisien ya ka Ri-loom Jaiñtia neibynta ka pateng kawa daw wan. Ka message, ka last message, ym kwah u klam chijrong, ym kwah u klam jrong. Ka message kawa khatduh kwah u phah cha ki nongmihkhmat ki yong i, khamtam cha ki ynñiaw ngut ki MLA wa le ngut ki minister yong ka Ri-loom Jaiñtia ka yong i, kynmoo wa ki paidbah da e ki ha phi, da pynkup bor ki ha phi kam kitæ ki nongmihkhmat ki yong i wow yasait Neibynta ka jingeh ka yong i heitai hapoh Assembly lane kawa tip i kam ka Meghalaya Legislative Assembly. Tæ kyrmen skhem iwa phi u man phi kitæ ki nongri ki nongsymdong kiwa pait wow yoo ya ka jingemkam ka yong i ha jingsakhiat katæ toh ka kamram ka yong ki. Hynrei kawa sñiawsih ong wa yoo wat ki nongmihkhmat ki yong i em ka bor kawa nabar kawa pynlai ya ki katwa kamtæ wym yoo wym chynna de ki ya ka jingemkam yong ka Ri Jaintia kawa maya ka yong i, nadooh ha East hadooh ha West Jaintia Hills, chibun ki jingemkam, nadooh ki development hadooh ki lad jingyada kiwa phær kiwa phær. Hynrei kawa sñiawsih u yoo, wat hadien wa ka seiñ na ka liang ka JNC wa kiwi tuan ki paralok seiñ bhalang kiwa da paw na kani ka thaiñ ka yong i, lyngba ki lad pathai khubor, da pynpaw na ka por cha ka por wa i kam ki seiñ bhalang napoh Ri Lum Jaintia.